Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek. Jest to drugi odcinek, oczywiście seria Le Mache, nowa mapa u mnie na kanale, nowa seria. I wielkie dzięki za mnóstwo komentarzy pod pierwszym odcinkiem. Dzisiaj oczywiście, bo widzicie co będziemy robili, kosili trawę, tam już sprzęt jest przygotowany. Tylko zastanawiam się, czy tutaj będziemy, chyba raczej nie. No dobrze, tak więc za chwilę do tego wrócimy, do tej łąki, ale wielkie dzięki za to, że mnóstwo fajnych komentarzy, mnóstwo fajnych pytań i nie tylko w komentarzach, ale też na Messengerze, nawet 2 maile były, tak więc mnóstwo rzeczy i jaka jest sytuacja z tą mapą, za chwilę też będziemy mówili, jak to będzie wyglądało z tą serią i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, ale pozwólcie, że najpierw się tutaj rozejrzę, bo jeszcze w poprzednim odcinku, chciałem już powiedzieć, w poprzednim dniu tutaj krowy chodziły, ale przecież one chodziły tu godzinę temu. No bo tak rzeczywiście też będzie. Nie będziemy tutaj sobie wydłużali miesiąca. W tym sensie, że nie będzie 3-dniowy czy coś takiego. Na tym etapie nie ma sensu. Tak więc już jest pierwsza odpowiedź na jedno z pytań. I tutaj jest bardzo fajna sytuacja, bo w poprzednim odcinku tutaj jeszcze sobie brykało chyba 5 krów. I teoretycznie jest to pastwisko, ale tak naprawdę jest to łąka. Nawet, wiecie co, wjadę sobie od razu ciągnikiem, sprawdzę, czy tu GPS nie działa. Dobra, spróbujemy sobie wjechać, tylko tak, przodem, żeby ciągnik załapał i spróbujemy sobie wygenerować kursy. A więc już wiecie, jak to wygląda. Tak to wygląda, tak trochę dziwnie to wygenerowało, nie? No ale zobaczymy, spróbujemy wjechać głębiej, jak to będzie wyglądało. Albo ewentualnie przeorać spróbujemy, nie? Jeszcze raz. No tak to się wyglądało. Troszeczkę, ale spoko. Wiecie o co chodzi, że tutaj spokojnie będziemy mogli sobie kosić trawę, nie? Dobra, ja stąd spadam, bo tutaj będziemy we wrześniu jednak kosili, bo teraz ta trawa jeszcze jest 3/4, tak więc no teoretycznie jest gotowa do koszenia i moglibyśmy tutaj zbierać, tylko nie ma sensu zbierać na takim etapie, ponieważ nie zbierzemy jej zbyt wiele, nie? Tak więc zamykamy i lecimy na łąkę, którą będziemy kosili. I teraz jeszcze jedna rzecz. Tu jest chyba fajna taka miejscówka. Też zwróciliście uwagę, jak ta mapa jest piękna, jak się zacznie patrzeć gdzieś daleko. No i też można popatrzeć... może lepiej wyjść z ciągnika i stanąć sobie o coś takiego. Bo wiadomo, na samym początku tutaj jeździsz i patrzysz bezpośrednio przed ciągnik, nie? Bo się gubisz. Ja w poprzednim odcinku nie. 2 albo 3 razy się zgubiłem, nie? Ale jak sobie patrzycie, jak ładnie zrobione jest to. No zobaczcie, ta mapa, nie? Tutaj na pierwsze pole to słonecznik, później jakieś tam, nie, łąka, później coś tam zboże rośnie. Jak ładnie to jest zrobione, nie? Później taka górka, z lewej strony jakieś drzewa, pola i na samym końcu las. No rzeczywiście mnóstwo takich fajnych klimatów jest i teraz autentycznie troszeczkę inaczej już patrzę na tą mapę, no bo już mniej więcej wiem, jak się tutaj jeździ, już nie musisz zwracać uwagi na znaki i tak dalej, i tak dalej. Albo tutaj, no mnóstwo jest takich, albo teraz w tym kierunku, no jest fajnie, naprawdę fajnie. Mnóstwo jest takich fajnych tutaj rzeczy i to dopiero zauważa się, kiedy już nie patrzysz i nie kombinujesz, jakby się tutaj nie zgubić, tylko masz już taką swobodę i pewność, że jedziesz w dobrym kierunku i dobrą drogą, nie? To wtedy zaczynasz się rozglądać i tam patrzysz na różne dziwne rzeczy. No i kolejna bardzo istotna rzecz, bo dostałem 2 maile z zapytaniem, czy można już grać, jaka jest sytuacja, no bo ja tutaj wrzuciłem pierwszy odcinek, tak więc no można sobie grać, bo chociaż ja na samym pierwszym odcinku mówiłem, że tutaj będzie aktualizacja do tej mapy, ale ten odcinek też był bardzo wcześnie nagrany. To, że ja go wrzuciłem, kiedy ja go wrzuciłem, to już jest inna rzecz. Ja nawet się zastanawiałem, czy go wrzucić, bo ja wiedziałem, że aktualizacja już po nagraniu tego odcinka dowiedziałem się, że aktualizacja będzie powodowała, że będziecie musieli rozpocząć rozgrywkę od nowa. Dobra, fajnie, tutaj woda. Czyli od nowa rozpoczynać save. Tak więc pytacie się, zapewne się zapytacie, dlaczego ty jednak grasz. No, jeżeli dobrze wiecie, ja zawsze przepisuję save do Hofbergman, bo inaczej się tam za bardzo nie da pograć. No i szczerze mówiąc, no mam jakieś doświadczenie. I w przypadku tej mapy to nawet nie jest taka skala trudności, jaką jest w przypadku Hofbergman i ilość rzeczy, którą ewentualnie w przyszłości sobie przeniosę, to nie jest taka ilość, jaka jest w Hofbergman. Uwierzcie mi, tutaj łatwo można to przenieść, tak więc to nie jest dla mnie jakimś dużym problemem. Ale jeżeli ty nie potrafisz przepisywać save'ów, to lepiej poczekaj, może jeszcze w tym tygodniu będzie aktualizacja
do tej mapy, ponieważ ona jest wymagalna. Tu jest dosyć dużo błędów. Natomiast ja, wiedząc jakie są błędy, gram tak, żeby te błędy nie miały wpływu na moją rozgrywkę. Tak więc to są te maile, odpowiedzi na te maile, które tutaj do mnie trafiły. Czy już można? Tak jak powiedziałem, wy możecie od momentu, kiedy pobierzecie, możecie sobie grać, ale zwróćcie uwagę, że będziecie grali na mapie, która ma dosyć dużo problemów. I teraz tak, czy ja tą łąkę będę miał? Czy ja ją chcę mieć? Autentycznie. Tutaj może być problem, ponieważ jej kształt jest taki, że ja będę się męczył. Jest taki clean, nie? Czy może to sobie sprzedać? Ile to bym dostał? 50 000, a kupić to? I chyba najprawdopodobniej tak zrobimy, bo nie ma sensu się ładować w to, kiedy tutaj będziemy zawsze mieli problemy. I to jest też ten plus, że jak kiedy rozpoczynam rozgrywkę, to ja nie mam żadnego emocjonalnego stosunku do tego, nie? Tak więc ja mogę to sobie sprzedać po prostu i tyle. I olać temat, nie? Bo co innego, gdyby tu mój dziad i pradziad przelewali pot, no to ona, ta łąka taka dziwna jest, no i tak będzie, nie? Ja będę tutaj gospodarzył. Ale my gramy w Farming Simulator i tutaj możemy sobie kupić i zamienić. I tak jak w pierwszym odcinku mówiłem, nie chciałbym tego robić tak, że tutaj zbiorę trawę i sprzedam i wiecie, pole i kupię sobie nowe, nie? Tak jak większość. Sposób na zarabianie, nie? No, tak jak zawsze powtarzam, najgorszy sposób oszustwa to jest takie oszustwo, kiedy oszukujesz sam siebie, nie? A później się, wiesz, robisz taki przekręt, a później się klepiesz po plecach i o, ale fajny pomysł miałem, nie? No ale to tak jest, wiesz. Tak naprawdę to nie był taki fajny pomysł. I teraz tak, tutaj tą łąkę nie będę mógł w stanie kupić teraz. Teraz sobie sprawdzamy, czy tutaj 3×4, to więc znowu będzie problem. Tą łąkę by była fajna. I kosztowałaby praktycznie tyle samo, co nie? 3×4, tylko że dzisiaj bym nie kosił tego. I tutaj łatwiej byłoby. Fajnie też tak wygląda, no. Zobaczcie, jak to fajnie... I tutaj by było łatwiej zbierać, bo nie ma kątów takich ostrych. Tu można by sobie zawinąć. I tyle, nie? Podobna wielkość. I to już jest lepsza propozycja. Tu jest 3×4, tylko najprawdopodobniej nie znajdę żadnej łąki, gdzie by było już można dzisiaj kościć, a dla mnie to by było autentycznie bardzo istotne, żeby już dzisiaj zacząć kościć. Ponieważ ja potrzebuję kiszonki, bardzo szybko potrzebuję. I niestety najprawdopodobniej nigdzie nie znajdę takiej łąki. A więc dzisiaj będziemy się po prostu tu się musieli pomęczyć. I najprawdopodobniej nie sprzedam tego, tak więc mimo tego, że tutaj mój dziad, pradziad ciężko nie pracowali, to po prostu zostanę na tej łące, przynajmniej przez rok, powiedzmy. Później sobie kupimy. Będziemy się tutaj troszeczkę męczyli. Dobra, odpalimy sobie. Powiedzmy, że tutaj oczywiście GPS-y będą działały, to może troszeczkę pomoże, ale tutaj i tak będzie problem z tym, że po prostu gdybym nie miał przyczepy samozbierającej, to byłoby też inna sytuacja, nie? Gdybym tu robił siano, ale mi potrzebne jest, żebym szybko w miarę ogarniał sytuację z kiszonką, ponieważ kiszonka mi tu będzie bardzo potrzebna, żeby zrobić sobie TMR, bo wiadomo, TMR jest najtańszą formą paszy dla bydła, w związku z tym, że można tam dorzucić słomę, nie? Ten wypełniacz. A ja nie mam teraz tak dużo paszy. Nie wiem, jak to będzie w okresie zimowym, a chciałbym naprawdę mieć dużo bydła od samego początku, nie? Lecieć, no tak po bandzie raczej, nie? Nie tak, że masz tutaj mnóstwo kiszonki i tak dalej i co z tego? Tylko lepiej, żeby zrobić to tak, żeby nie mieć tyle kiszonki, ile ci potrzeba. Kolejna rzecz, na którą zwróciliście uwagę, ci, którzy najprawdopodobniej grają już na tej mapie, jak fajnie są zrobione tutaj trawy, ściernisko, ono jest wygniatane, mimo tego, że to jest trawa. Tutaj są dwa rodzaje trawy, drugi rodzaj trawy jest taki, który można mucić na nasiona i z tego chyba też można robić TMR z pozostałości, tak więc też będziemy chcieli przetestować. Ale zwróćcie uwagę, pokażę wam, jak fajnie to wygląda, nie? I autentycznie. Też się pytacie, nie stosuję tutaj żadnych shaderów i tak dalej. Takie oświetlenie jest, jakie jest tutaj. Tak mi się wydaje. Ja przynajmniej takich rzeczy nie stosuję. W związku z tym rzeczywiście ta mapa też ma trochę inne oświetlenie. To bez żadnych jakichś tam shaderów. Ja takich rzeczy nie stosuję. Tak więc to jest kolejna rzecz, o której chciałem porozmawiać. Combine. Była bardzo fajna propozycja i ona mi się bardzo spodobała. Żeby tutaj był Lexion 440, jeżeli się nie mylę. To jest bardzo fajny pomysł.
ponieważ ten Lexion będzie kosztował mniej więcej tyle, co mój Evion startowy, którego, no, on jest troszeczkę ograny, bo ja już, no, mam na Hofbergman i tak dalej. No więc być może nawet dzisiaj będziemy nim pracowali już, nie? W tym sensie, że ja już sobie go kupię i tak jak gdyby podmienię, że za Eviona sprzedam i dostanę jakieś tam 200 parę tysięcy i za tą kwotę jestem w stanie kupić Lexiona. 440 chyba, który jest troszeczkę też z modów, ale fajny. I podejrzewam, że nie będę miał szans, żeby go przetestować na innej serii, ale czegoż by nie na tej, nie? Tak więc najprawdopodobniej coś takiego zrobimy. Dziki poszły. No i właśnie, też Wredo. No jak widzicie, tu jest dużo łąk, tak więc jak najbardziej Wredo będzie tu używane, zresztą w pierwszym odcinku już o tym mówiłem. I włączę sobie też te negatywne wpływy zwierząt. Na razie chyba jeszcze tego nie włączyłem. O właśnie, to byłoby dobre, żeby w tym momencie włączyć sobie te wszystkie rzeczy. Nie, to jest włączone, dobra, okej. Czyli uszkodzenia łąk i to jest zrobione, fajnie. Bo tutaj rzeczywiście z tymi dzikami trzeba będzie dosyć dużo walczyć, bo tutaj jest dosyć dużo lasów. I kolejna rzecz, jak to będzie z tymi lasami tutaj? No wiecie, tutaj jest dużo lasów, tylko że problem jest taki, te lasy tutaj, bo też zwróciliście uwagę, że będzie ciężko tutaj pracować w lesie, bo nie ma świerków, sosen i tak dalej. To jest Burgundia, tak więc podejrzewam, że na takich szerokościach geograficznych to już właśnie zaczynają dominować jednak liściaste, tak więc tutaj tych lasów nie ma iglastych tak dużo jak w Polsce. Polska jest krajem północnym, w związku z tym u nas jest dużo takich drzew i tutaj też ja nie mam zamiaru tutaj jakichś potężnych akcji w lesie robić, bo wiem, że tego się tutaj za bardzo nie zmechanizuje. W związku z tym będziemy mieli z tym problem. Nawet właśnie zorientowałem się, że daleko jechałem na ten z pełną przyczepą. No trochę pojechaliśmy. Dobra, okej. Tak więc tędy sobie wyjedziemy. No i widzicie, troszeczkę tutaj jest kombinowania za każdym razem to robić. Ale przez pierwszy rok będziemy się męczyli, bo tak jak powiedziałem, jak już zaczynam zbierać, to już nie po to, żeby za chwilę to sprzedać, nie? No bo tak jak powiedziałem, w taki sposób, takie wiecie, protipy, no to jest, no tak jak już wielokrotnie mówiłem, no to jest kwestia tego typu, że no nie, ja inaczej trochę gram, tak więc jak już były takie propozycje, że no weźmiesz sobie to sprzedasz, później kupisz coś tam i tam od razu, że no nie no, przecież musi być troszeczkę pod górkę, musi być po prostu fajnie, nie? Tak samo jak była propozycja, żebym tutaj sobie wrzucił modyfikację na robieniu kompostu. Bo jeżeli nie, no to będzie to troszeczkę droższe, bo trzeba będzie kupować BGA. Nie jestem do końca pewien, że po pierwsze trzeba będzie kupować BGA, a po drugie, co to za problem? To, że to jest drogie, to nie jest problem, to jest właśnie cel, żeby osiągnąć, żeby tutaj gospodarzyć, nie? Żeby pracować. Zobaczcie, jak fajnie ta kałuża pracuje, nie? To jest jak najbardziej fajne. A z drugiej strony, jakbym wrzucił modyfikację na robienie kompostu tutaj, w mapę, która ma już coś takiego, to jest to przepis na problemy. W tym sensie, że mogę mieć jakieś problemy w przyszłości, bo być może twórca tej mapy do problemu kompostu podszedł w inny sposób niż ta modyfikacja. No i to będzie rodziło problemy, tak więc nie będę pobierał modyfikacji po to tylko, żeby, nie wiem, było tani, nie? Jest w tej mapie, jest to przez twórców tak przemyślane, a co by nie powiedzieć, to oni akurat pod tym względem są dobrzy. Jeżeli chodzi o opłacalność niektórych rzeczy i tak dalej, to jest u nich raczej przemyślane, nie? Jeżeli oni twierdzą, że to ma tyle kosztować, to tyle będzie kosztowało. Musi być też nie, musi być troszeczkę pod górkę, nie? Nie tak, że to za dużo kosztuje, to sobie, nie wiem, ściągnę moda, no to po co ściągać moda? Wystarczy dopisać sobie pieniądze, nie? Łatwiej, nie? I mniej ryzykowne w tym sensie. Zresztą zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądała. Tutaj ta trawa, jak się wysypie ją, to od razu się przerabia w sieczkę. To od razu się przerabia w sieczkę. I to nie jest fajne. No, fajne by było, gdyby były różnego rodzaju, rozumiecie, nie kiszonki, że kiszonka z trawy, kiszonka z kukurydzy, a to jest po prostu... tu jest słoma, ale to jest po prostu, zaraz zobaczymy. Ubicie. To jest sieczka. Więc już mamy sieczkę, słomę, obornik. No już zaczęliśmy robić. No i kompost. Ten kompost na starcie mam troszkę, tak więc to też nie jest taki problem. Ale jeszcze sprawdźmy kwestię, to o czym mówiłem, że tutaj kiszonki z trawy pewnie mamy możliwość zrobić, ale to będzie wtedy potrzebna odpowiednia prasa owijająca. Jest, czy nie, z lucerny jest. Aha, czyli nie z trawy.
Okej, no to już wiemy, już wiemy, bo chciałem się tak zastanowić. To o czym też, bo też pytacie, jakbyście... Ja nie mam też takiego zwyczaju, że ja tutaj będę... Zanim zacznę grać, to ja wszystko sobie tutaj poznam i później będę mówił ad cathedra, że to ma być tak, nie. Nie, ja po prostu też poznaję tą mapę, lubię odkrywać różne rzeczy i nawet na odcinkach czasami coś nie wiem, to autentycznie nie wiem tego. Ja nie będę tutaj jakiś, nie wiem, szopek odstawiał, że wszystko wiem i tak dalej. Nie, tutaj taki efekt, nie wiem, że wszystko wiem i taki etap w moim życiu, powiedzmy na YouTubie, że ja muszę wszystko wiedzieć na temat farminga, że wszystko wiem na temat farminga, to już mi dawno wyszedł z głowy i dawno już o tym zapomniałem. Jeżeli coś nie wiem, to nie wiem, nie jest wstydem, żeby powiedzieć, że się nie wie, nie? Zwłaszcza teraz, kiedy ten farming się tak rozrósł, naprawdę ciężko ogarnąć to wszystko, jest autentycznie. I sobie polecimy. No to tu będzie dosyć dużo nawożenia i wapnowania. Jeżeli tą łąkę zostawię do następnego roku, no to trzeba będzie też ją przygotować. Fajnie by było, chyba że sobie wrzucę taką modyfikację, która będzie uwzględniała, jest chyba coś takiego, żeby cena pól była uzależniona tam od iluś tam parametrów. Tutaj rzeczywiście tych modyfikacji będę mógł wrzucić dużo i to jest kolejny temat, jakie tutaj modyfikacje, Antoś, masz zamiar ogarniać, nie? Tutaj naprawdę dużo modyfikacji będę mógł najprawdopodobniej sobie zapodać, z racji tego, że to nie jest... Mapa jest fajna, ale to jest dużej jedna, w moich takich standardach to jest jednak standardowa mapa. Dlaczego? No bo ona jest jednak dostępna na ModHubie, na konsolę nawet. To już jest... Ja takie mapy raczej mówię o nich w takich aspekcie, że to są jednak standardowe mapy. Takie jest moje zdanie. Wy możecie mieć inne, ale ja tak uważam. W związku z tym na tego typu mapach jak najbardziej można sobie testować różne inne ciekawe modyfikacje. W poprzednim odcinku mówiłem o tym, że raczej nie będę chciał stosować tutaj podozmianów, bo być może będzie coś takiego, że nie będziemy... Kurczę, wjedź sobie w byle jakąś ścieżkę, przecież masz tego GPS-a. I tyle, się będziesz męczył. Tak więc mówiłem o czymś takim, że może niekoniecznie będę tutaj stosował podozmiany, bo tutaj będzie dużo łąk, ale z drugiej strony dlaczegoż by nie, no można by pójść te w podozmiany. Zresztą z podozmianami to jest kwestia tego typu, że to mogło być nawet bardzo ciekawe, bo bym zobaczył jak wygląda tutaj kwestia tego, jak to jest w przypadku jarych i ozimych, jak one mają wpływ, nie? To mogło być ciekawe, tak więc chyba z tym to akurat sobie zrobię jakieś głosowanie i tak to będzie. Advanced Damage System, czy będzie tutaj? Ta modyfikacja już testuję od prawie roku, tak naprawdę i w przypadku Hofbergman, no to tam, gdzie używacie stare maszyny, to jest naprawdę, no kręcicie na siebie bat, nie? W takim kształcie, jak jest ta modyfikacja, to kręcicie na sobie bat, nie? Tak więc tutaj, jak widzicie, jakie mam stare graty, znaczy ja mogę sobie to zrobić w taki sposób, że to będzie w miarę działało ze starymi maszynami, bo mniej więcej orientuję się, jak tam ustawienia sobie zrobić, żeby to w miarę tak ogarniałoby, ale ja wiem, że teraz jest nagle moda się zrobiła na tą modyfikację, ale chciałem zwrócić uwagę, ona jest jeszcze w takim early accessie, tam jeszcze jest wiele rzeczy, które czasami działa, czasami nie. W przypadku Hofbergman uznałem na pewnym etapie, że no nie ma sensu aż się tak męczyć, nie? To jest fajny taki feature, fajna rzecz, ale naprawdę no w takich łatwych rozgrywkach, gdzie macie nowe maszyny i takich, no to tak, możecie się takimi rzeczami pobawić, albo wiecie, takie roleplayowe rzeczy, nie, gdzie tak naprawdę nie gracie zbyt realistycznie, ale używacie jakieś takie modyfikacje, które są w miarę realistyczne, żeby właśnie jakieś pewne efekty typu, że ciągnik tam nie stanął i tam nie może odpalić i tak dalej, to jak najbardziej, bo ona, ta modyfikacja jest spoko pod tym względem, ale tak do takiej rozgrywki, jak ja lubię, no to, znaczy ja nie twierdzę, że nie, ale musiałbym się przygotować na to i mocniej uważać na coś takiego i przygotować sobie tą modyfikację i nie aktualizować jej. Tutaj te krowy,
to, o czym mówiłem, że w pierwszym odcinku ja tam pewne charakterystyki mówiłem, to nie oznacza, że one jedzą jakoś bardzo dużo. To jest jak gdyby tak zrobione, że to, o czym mówiłem, ta mapa jest standardowa w wielu aspektach, jeżeli chodzi o żywność też, o system jedzenia. Czy w tym sensie, że jeżeli grasz na mapach z ModHubu, grasz na konsolach, to tutaj nie zobaczysz dużej różnicy w tym sensie, że one nagle będą potrzebowały dużo jedzenia. Możesz zobaczyć, że one jedzą trochę więcej, trochę mniej, dają więcej mleka albo mniej, będą się różniły od tych standardowych, ale to nie ma nic wspólnego z tym, że tutaj jest system żywienia taki, że te krowy będą jadły tak jak w rzeczywistości i że tutaj jakiejś potężnej ilości paszy potrzeba. Nie, tak nie jest w tej mapie. Nie ma czegoś takiego, a przynajmniej w tej wersji, na której aktualnie gramy. W przyszłości może takie rzeczy będą, natomiast ta wersja konsolowa pod tym względem nie różni się bardzo mocno od innych map, które znacie i na których gracie na konsolach. Są, owszem, różnice i o nich mówiłem, że na przykład ta rasa Montbellier chyba w zasadzie jest bardzo podobna do HF-ów i też tam mówiłem, że w sumie prawie tyle samo mleka dają, bo to jest prawda, a mniej jedzą, ale to też prawda, ale nie aż tak wybitnie dużo. Ta różnica nie jest jakaś wybitnie duża, nie? Tak więc nie podchodźcie do tego, że tutaj trzeba bardzo dużo jakichś kiszonek robić, coś takiego. Nie, to nie jest aż taka duża różnica, nie? O, 60 000? Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Zobaczcie, o to mi chodzi, że tutaj wymaganych, jeżeli chodzi o kiszonkę, jest tylko 20%. Z lucerny, no i kiszonka. 20% wystarczy mieć kiszonki, żeby zrobić TMR. Do 30 idzie słoma, nawet soja rzepak możecie dorzucić i skoszoną uprawę. Skoszona uprawa to jest coś, co na wiosnę mogę zrobić, nie? Tylko żebym miał kiszonkę. To, co najfajniejsze, żeby miał dużo siana, słomę, kiszonka tak i resztę słomy tyle. I jakoś to się zrobi, nie? Więc tak naprawdę nie jest bardzo dużo tej kiszonki potrzebna, ale ona jest potrzebna, bo bez niej nie da się zrobić. I siano to samo. Jeszcze najprawdopodobniej z tej łąki zbiorę jeszcze raz. Będę się męczył w tym roku, tak więc jeszcze raz zbierzemy kiszonkę. Albo sprzedam prasę, którą mam i kupimy prasę owijającą. I to jest chyba lepszy pomysł, co nie? Niż się męczyć tutaj z kiszonką i z przyczepą samozbierającą. Sprzedać tą przyczepę samozbierającą, sprzedać prasę, którą mam, kupić prasę owijającą i spokój, nie? Troszeczkę będziemy musieli dopłacić, ale mamy kiszonkę od razu na polu i nie musimy kombinować i jeździć z taką małą przyczepką. I wtedy nawet ta łąka nie będzie problemem, nie? Bo teraz problemem mam, owszem, z racji tego, że ja muszę przyczepę samozbierającą za sobą jeszcze targać. I to dlatego jest ten problem, nie? Dobra, wjedziemy sobie tutaj. Odpalimy sprzęty, opuścimy i lecimy następnym przejazdem. No, opuść. Dobra. Troszeczkę kontrasty są. Znaczy teraz widzicie, że między tym, co jest skoszone, a tym, co nie skoszone, ta trawa, no to tak nie ma takiej dobrej widoczności, co nie? Jak sobie tak popatrzycie. Oczywiście teraz mi się te linie wyskoczyły i tak dalej, ale chyba rozumiecie, o co mi chodzi. Dobra, tu wskoczę sobie to i polecimy sobie szybciutko. No więc fajny jest ten efekt, że te koła są cały czas mokre. No więc jakie będą dodatkowe modyfikacje tutaj? No to możecie pisać w komentarzach, bo ja jestem otwarty na różne ciekawe modyfikacje. Natomiast ten Advanced Damage System, no to ja rozumiem, że to się nagle zrobiło popularne i większość myśli, że to jest nie wiadomo co. To jest bardzo dobra modyfikacja, ale no z tym to trzeba uważać jeszcze autentycznie. To jest rzecz, która nie została jeszcze ukończona. Jeszcze jest na etapie takiego... Na razie jeszcze chyba twórca nie zorientował się i nie skończył dodawać do tego. Jak skończy dodawać różne ciekawe rzeczy, to wtedy pomyśli nad tym, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Rolnictwo precyzyjne już jest. Co tam mam? IC. Jeżeli chcecie podłączać ręcznie, w sumie też można, dlaczegożby nie. Ręczne podłączanie sobie tutaj zainstalować.
można by. Nie wiem, czy Moisture System. Moisture System nie jest fajną rzeczą. Znaczy jest fajną rzeczą, ale w przypadku siana i w sumie może to by było sensowne. Moisture System mógłbym tutaj zaimplementować. Autentycznie. To może by akurat było dobre, bo tu będzie dużo jednak robienia siana, mniej zbóż, bo generalnie ja mam zastrzeżenia do tej modyfikacji tego typu, że po pierwsze jest problem w trybie multi, mimo tego, że to pozostało poprawione, ale nadal jest problem z synchronizacją, w tym sensie, że ta synchronizacja powoduje, że no są problemy troszeczkę z grą. To zostało poprawione, niemniej jednak nadal mogą być tego typu problemy. A z drugiej strony Moisture System, jak może wiecie albo nie, on nie ma żadnego wpływu na to, ta wilgotność nie ma żadnego wpływu na to, jakie mamy plony, w tym sensie, że czy nam coś wrośnie więcej, czy też mniej. Ona nie ma wpływu na etapy wzrostu, tak więc to jest tylko i wyłącznie fajna rzecz w momencie, kiedy mamy coś zebrać, a zwłaszcza albo zrobić trawę. No to w przypadku trawy to jest fajna rzecz, to trzeba przyznać. No i jeżeli by nam miały gnić belki, tylko że jest kwestia tego typu, znowu jest kwestia tego typu, jak to będzie działało w przypadku tej mapy, ponieważ tutaj robi się kompost. Nie wiadomo, czy ten kompost to jest taki sam kompost, jak ten kompost, który się robi w tych belkach, nie? Bo jak pamiętacie, jak w systemie tym Moisture System, jeżeli belki ci zgniją, to później się robi kompost. Nie wiadomo, czy ten kompost to jest taki sam kompost, jak tutaj w tej mapie. Trzeba by to sprawdzić, żeby nie było później jakiegoś konfliktu. A być może wy już wiecie, bo być może sprawdziliście i możecie mi powiedzieć. Spokojnie, Anton, nie ma tutaj problemów. Tylko że jest też kwestia tego typu. Cały czas czekamy na aktualizację tej mapy i nie wiadomo, jak to będzie później. Chociaż liczę, że w tej aktualizacji zostanie uwzględniony CCM, bo jak kiedy nagrywałem, to ja wspominałem, że na dniach ten CCM wyjdzie, a on już się pojawił na modhubie i tak jak mówiłem, CCM bez żadnej tutaj dodatkowej ingerencji na tej mapie możecie używać. Możecie używać tą modyfikację. Co prawda ona nie będzie nadpisywała plików tych, które dotyczą karmienia zwierząt, ale nie musi. Możecie go wykorzystywać. No oczywiście, gdyby była już uwzględniony w tej aktualizacji sam fakt, że jest CCM, no to też można by rozszerzyć sobie tutaj niektóre rzeczy i bardziej przystosować tą mapę na potrzeby CCM, nie? Tej modyfikacji, która się pojawiła na modhubie i która też będzie częścią Maze Plus, nie? Bo to było wiadomo, że zanim wyjdzie Maze Plus, to wyjdzie ta modyfikacja i ten młyn do CCM, nie? I on już jest dostępny, więc to tego typu sytuacja. I tutaj ja chyba nawet już mam go zainstalowanego, zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, czy w sklepie już jest. Powinien chyba być, jeżeli się nie mylę. Albo mylisz się, Anton. Właśnie, dzisiaj mieliśmy kupić nowy sprzęt. Ale za dużo tutaj chyba czasu zejdzie nam na tej łące. I chciałem koniecznie zrobić taki materiał troszeczkę informujący. To jak i dlaczego. I tutaj już skosimy to, dojedziemy sobie. Co prawda już przyczepa nie ładuje, ale dojedziemy sobie do samego końca. I lecimy z kolejnym kursem. I teraz jak wyjdziemy, to jak skończymy to wtedy zrobię badanie tutaj gleby i trzeba będzie wapnować i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czyli no, trzeba będzie jednak zainwestować w te pole. Czyli najprawdopodobniej ta łąka zostanie, co nie? Jak znam się, będę się z nią męczył. No ale cóż, tak to jest. To o czym powiedziałem, że nie chcę, żeby tutaj było aż tak banalnie łatwo, nie? To, że mapa nie jest jakimś dużym wyzwaniem, bo tak jak powiedziałem, z mojej perspektywy tutaj to jest standardowa mapa, ja tak będę zawsze ją tak o niej mówił, natomiast ma na pewno mnóstwo fajnych feature'ów dodatkowych i co ciekawe to są właśnie te uprawy, jak one wyglądają, jakie są ilości i etapy wzrostu, że to jest pod tym względem fajnie wygląda tutaj, nie? Mamy tutaj te rasy krów dodatkowe, ale to nie jest coś takiego, nie można ich wiązać z czymś takim jak realistyczne karmienie. Nie. To, że one inaczej wyglądają i owszem, troszeczkę inaczej się je karmi, one inaczej
też dają mleko, inne parametry i wspomniałem, że tutaj Charolais, jeżeli się nie mylę, będą kosztowały chyba 7800 w wieku 3 miesięcy, przepraszam, 3 lat. To tak, ale to nie jest jakaś duża różnica. Takie rzeczy można by zrobić w sumie na każdej mapie. Gdyby twórca chciał sobie coś tam pogrzebać, to nie wiem, zrobiłby tak, że te limuzę krowy, które są podstawowe, też byłyby droższe w wieku 3 lat, niż to, co jest w grze. W związku z tym wtedy by była bardziej opłacalna hodowla opasów, nie? I tutaj na pewno będzie tych opasów troszeczkę. Ale dla opasów nawet nie będziemy robili TMR-a, nie? To też istotna rzecz. No po cholerę mamy dawać TMR, nie? Pożyjemy, zobaczymy, jakie tutaj będą zmiany. Ewentualnie mogę sobie sam zmienić troszeczkę. Mógłbym nawet zrobić realistyczne żywienie tutaj, autentycznie wstawić. To nie jest jakiś problem. Tylko nie wiem, czy mi się będzie chciało. To jest kwestia tego typu, na ile pokocham tą mapę, na ile się mi spodoba, nie? Bo tutaj rzeczywiście będzie monotematyczna mapa. Dużo wokół bydła się kręciło i co drugi dzień będziemy albo siano robili, albo kiszonkę, albo zielonkę będziemy kosili. I tak będzie tutaj non stop, nie? I krowy z jednego pastwiska na drugim będziemy przepędzali. I tak w sumie tutaj będzie. Dobra, będziemy kończyli ten odcinek, dzisiaj taki bardziej informacyjny. Wielkie dzięki za te komentarze. Nie wiem, czy tutaj odpowiedziałem na wszystkie pytania. Podejrzewam nie, ale na te najistotniejsze chyba odpowiedziałem. Tak więc najważniejsza jest rzecz tego typu, żebyście się zastanowili, czy wy chcecie już teraz grać, czy chcecie może lepiej poczekać, aż będzie aktualizacja. Ponieważ aktualizacja, z tego co ja wiem, to jest chyba nawet na Facebooku i na Discordzie jest napisane, że będzie wymagała, i to potwierdzone, jeszcze przed chwilą sprawdzałem przed nagrywaniem tego materiału, sprawdziłem sobie i rzeczywiście było napisane, że będzie wymagalny nowy save i w sumie robię ten materiał po to, żeby przestrzec ludzi przed tym, aby za wcześnie nie rozpoczynali sobie tutaj rozgrywki w taki sposób, że tutaj od samego początku ostro polecą, bo za 2-3 dni albo za tydzień będziecie musieli od nowa ostro rozpoczynać, a może już niekoniecznie będziecie chcieli. Dobra, w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście proszę łapkę w górę i zapraszam na kolejny odcinek. Podejrzewam, że tutaj 100 000 zrobimy z tego. Jak tu będzie 100 000, no to w następnym odcinku kupujemy więcej zwierząt. Dobra, na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam, Anton.